Hello, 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 hello. Welcome back again to our channel, Commenters Analyzer TV. Please, my amazing people, subscribe on this channel to support your girl. On your notification bell, in case whenever I drop any video, una receive my video. And also, like the video, share our video, share, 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 let the video go viral. God bless you. Please, my amazing people, your one subscriber will help me a lot. Your one subscriber will take my channel to another level. Please support your girl by subscribing. So, subscription is free. Dem no dey take money. Hello, my amazing people. Welcome back again to my channel. Good morning, good afternoon, good evening, according to your time, according to the place where you for dey see our video. So, my amazing people, we don carry another tori wowo come again. Today, who we wan talk about? We dey talk about Rita Ayemiomo. I like that name, sha, Ayemiomo. And I no fit call the name, I no fit just call Queen Rita alone. I must add her father name join am. Rita Ayemiomo, Izzy Ogbe, and also with Epa Atiti, Sarah Tibos. Because video wey Izzy Ogbe dey make this afternoon, she talk so many things, like why Epa Atiti dey find her number. But if Epa Atiti dey find your number, no be bad thing before. But if you take am to be bad thing, no problem. And secondly, you say una no dey the same meeting. Which meeting? Una don get coven meeting wey all of una dey for this social media wey we no still know. As we dey follow una, una go dey update of anything wey una dey do na, because we be una follow, we dey follow una. Na we dey watch una, so una go dey update us, una go dey tell us say we get meeting o. Ehen, this one na my group o, this one no be my group o. I know say this social media, una get two group for this social media, so una go dey update us so that we go know. For example, say Epa Atiti verify your number, maybe she just wan tell you one or two things wey you need to know. No be to say na insult or one thing, one, no be bad thing. But as you take am to be bad thing, say wetin e get to tell you, say whether pastors, whether we ashewo for dey fight, pastor no need to settle them. Ashewo dey fight, pastor need to interfere. Yeah. If ashewo dey fight, good pastor go interfere for that fight so that the fight will stop. So since you say ashewo dey fight, pastor no need to interfere, no problem. So all of us wey dey watch you now, we come be ashewo. I greet una. And she still talk one thing like, and she still talk say when she dey do her marriage, say Sarah saga her, also Queen Rita saga her. Yes, when you dey do your marriage, I dey aware say Sarah saga you, because saga don dey ground before your marriage. Na im make Sarah saga you. I no know of Queen Rita whether she saga you or not. I don't know of Queen Rita. I dey aware say Sarah saga you. So, my amazing people, before we dive into her audio, the video wey she make today, mo listen to the audio and we'll see analyze this audio. Please, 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 my amazing people, if you know say you never subscribe to this channel and you have been seeing the channel, you have been seeing my video, please do me a favor, subscribe to support your girl. Support me by subscribing. Subscription is free. It's not going to take anything from your phone. Please do me a favor by subscribing. That button that says subscribe, touch the button to subscribe for me and touch it again to on your notification bell in case whenever I drop any video, una will receive my video. God bless you. So, my amazing people, we'll go on the audio where she for talk say Sarah saga her, say Epa Atiti, why Epa Atiti dey find her number. Also say Rita saga her when she dey do her marriage. And she also talk of Mama Joy, say she curse Mama Joy, say una dey cry. I no know people wey dey cry for inside though, But sha, this social media, like I said before, say this social media no let senior, especially this abroad, don spoil many things. No senior again. All of us, we come dey look everybody say we be age mate. Before for Nigeria, when you see person wey senior you with 2 years, 1 year, you go call am sister, brother. But here for abroad now, abroad spoil so many things. Some people no come know their tradition again. Dem no come know where dem come from, say where dem come from, dem dey respect their self. We for abroad no come know. For Izzy Ogbede, I no know, maybe Mama Joy analyze. So my people, because wetin I dey talk now na say I get pikin na my boy dey disturb me o. So I say for this abroad, we no come dey respect ourselves again. If Mama Joy talk to you or Mama Joy tell you say wetin you do no good, I no know wetin happen for there. So my amazing people, she supposed to curse Mama Joy? The answer is no. Yeah, because we dey this world now abroad, no more respect. So my amazing people, before I dive into Ekia Queen audio of today, me I first tell her say she look beautiful with her dress today. At least make try to dey wear something like this than say you come dey expose your beautiful body wey God give you. As you wear am now, you wear knicker wey still cover you small, and nobody go come out come dey judge you say, ah, this girl, you naked, you naked. You still dey okay. You still dey okay with the dressing, the way wey you take dress today, and you look beautiful. So my amazing people, let's go into Ekia Queen audio. We'll listen to Ekia Queen audio, wetin she talk. Okay. I don't understand. Ime no ba the social media. Meme kola no happy me. Mo happy gbeme. When me kena shawo na when the pastor do guye we saga. Ah? O come o. Imane dey support to waropa. Etie me mi yeke. You have anything to say, come say it on live video. I don't have number on social media. I don't have callers to help me. Oh, come and distraction. No. Where's the gwa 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 caller? Okay, we know. But we know. We know for what? Get women. Don't tell you pata pata. They need to wear. Nina mwe break. Yeah, Ekia Queen, you get word for mouth o, but the problem say you too dey curse. Na im be the problem. You too dey curse. Curse no be saga. Curse no be saga. You get word for mouth. Sometimes if I dey watch una, I say, wow, this is good. But no be to come dey insult person. Tell person, na tell me I tell you, na im be saga, no be curse. No callers to support you. No callers to call in. I know easy. Oh, hey. A street in it do ni meje, area ni meje. Why I think we one bedroom me go. We get take be your ya say ni. Baba fia kun le lue. Baba fia kun le lue. Wa ri oho e. Imogun pe ye joy wa na fie. Ya ti ye joy video no uru ndane. Die we mi opa for this live video if I don't talk to Mama Joy one day. This Rita so no go na bere Rita bishe Rita. Wa be ni aga me ni to bishe wo we na. Excuse me. My people, na wow. Ivie donu zomo, according to many people. Ivie donu zomo. Mo continue. Papa, throw my anger for me. I want beat Mama Rita. Rita. Let alone to talk to her. Ghana scar. Ike you want exercise will be now. Ya ne Rita. Wait, Sister Rita, oh. When is he do marriage? You sagara. Wetin is he do you? Ghana scar. Kosera. Ba That one dey You dey saka Izzy, my sister. I just say make I ask you, my dear. Wetin Izzy do? When Sarah saga you be say una don get issue for ground, na im make Sarah saga you that time. Issue don dey ground already, na im make Sarah saga you. You remember say two of una don get issue, you don join Kate dey beat Sarah, dey throw word dey give Sarah, na im make Sarah come dey saga you after your marriage or on your marriage day. I no know of Rita, whether Rita saga you, I no know about that. But Sarah own be say you and Sarah get issue, una get matter for ground wey una never complete. Na im make Sarah saga you on the day of your marriage day. So you no fit tell us say mo ask Sarah wetin you do Sarah wey make Sarah dey saga you on your marriage day, because that period two una get issue for ground. Saga don start already. Saga don start already. Because before saga, before you even wan do marriage, Sarah don dey say if Izzy wan do marriage, she go go. Before una saga come start, she no come go. So what do you expect? Una know now say all of una for this social media, the day wey person take dey celebrate, maybe if all of una get issue that time, if the person dey celebrate, e dey do marriage or e dey do birthday, na that day una take dey dress, paint una face, paint una mouth, come out, come dey saga the person. Una wan spoil the person party. So na wetin Sarah still do you that day? I know say you never do Sarah before o. You never saga Sarah when Sarah dey do party. I no know about that. Ehen, I know say you never saga Sarah when Sarah dey do party. But na wetin all of una dey, na all of una wey dey Facebook dey do saga, you guys are very good in that. When person dey do party, una go dey saga that person because una get issue with that person. So what do you expect? My people, make una continue with this audio. Mo enjoy the audio, joor. Nothing. Something dey o. Nothing. Say, when are you guys going to stop this kind of lifestyle? This is not healthy at all. Quarrel, insulting for me is not a normal lifestyle. May God help you all. Una dey ask them when they go start all this, stop all this their nonsense lifestyle. Fine woman, who is making you angry? Una dey call Izzy Ogbede saga queen. Izzy Ogbede, you just newborn, you be need rest, no be to saga. I no know, and your husband dey there, he keep quiet, dey look you. Your husband no fit correct you, say, "Babe, you no need all these things now." Even though you wan do saga, no be to dey shout, dey shout up and down. No, you no need that. Wetin you need na peaceful saga. Tell the person word wey go pain am, no be to dey shout, "Ogun gbera, ogun gbiye." No. Una do peaceful saga. Ah, your husband no fit talk to you? Na im make dem be dey get husband. Sometimes if wife dey comot for line, your husband go put am back, say, "So na here you suppose dey." No be say wife go dey comot for line, husband go just keep quiet. E go dey there, e go dey look im wife. Abi husband of nowadays, na dem come be the wife, wife come be the husband, and your husband dey there, you dey shout. Eh? Our beautiful baby dey there, you no let baby rest with una noise. Okay. From today go. From today go, issue ma he ga gbe. Ọmọ na fi issue ni to provide. Issue a provide. Rita, My people, this one na saga o, na wetin? Mona tell me o, maybe na me no know. This one na saga o, na wetin? I no understand. I don't understand. Na saga o, na wetin? So Erita, iya sans mu hishu e pa ni mu ni. Iya tu mu. Wa hu ije Rita. Avocado. Iya bole tola okun ga gbuwe. Okun ga gbuwe tola uhe ta. Uhe no kogbo, uhe no kogbo ge. Uhe tola. E tola okun ga gbuwe. Okun ga gbuwe. Okun ga gbuwe gbuwe. Omo tanu mu ye social media. Okun ga gbuwe tola. Uhe no seke. Uhe no seke. No be lie, this commenter, you dey right o. He say since Iziengbe enter saga, she no come get sense again. Eh? You carry avocado go come out for inside house, come dey spoil am say na Rita Uhe, abi na Rita mama Uhe. Which kind nonsense come be all this one? This one na saga. This our Benin people don dey turn to another one o. No be so Igbo dey do saga o. No be so they say they do their saga o. Na no dey say omo Yoruba people dey do saga. They no dey naked dey come out o. Our people come turn to another one. Their level high, their saga level high. Na wow, Osunde, make you still dey calm down small small. I tire, Osunde no wan calm down o. Na mouth una dey, Rita the Adulterous Pikin Association. I talk away. Give them my favorite. Tunde is with you. Okay. This one say, abeg, drink water small. Wahala not too much. E too much o. This one come say too bad, disgraceful attention. This one say Rita the. Una see Ijegbe. Ijegbe don use, he don use avocado take spoil body. All the name of avocado wey you go eat, take do salad, eat, enter your body. Na Ijegbe don go spoil avocado because of saga. Because of saga, I go go spoil my food. Ah, this one don dey pass. Be careful. Egungun, be careful, na express you dey go. Egungun, be careful, na express you dey go. This one don pass saga. This one na, e don dey enter kilometer. Ah ah, because of saga, you carry your avocado wey you go eat, take do your salad, eat, enter body, or you eat am like that, e go make you dey fresh. Then you carry come spoil, use am spoil your body. All the name of saga. So my baby people, eh? Me, I don waka for here o. God bless una o for una lovely support, your una amazing support. God bless you. And please, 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 no fail to drop it. So please no fail to drop your comment. Also subscribe if you have not done that. Please, my amazing people, subscribe to support your girl. Your one subscriber go help your girl a lot. Your one subscriber will take me a long way. Your one subscriber will contribute on this my channel. Your one subscriber will take me to Jamaica. Please support your girl by subscribing. Also, share, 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 share. Like the video. God bless you. Stay blessed. See you on my next video. Edo.